Kardom, ili runing tikathar, tini ada pabirta, ang tonten, arju ponta. Lakhapli Socheng constituency PHLC committee Saihem along Vosek ni Phain Kora Troxiar ni Socheng constituency arlo Breakjam PS10 along Klembang Phubang Phiatum pen Jingki Chethanamai Kedengpon Bang Swamai Longka Chetong Dun Arat pen Jingki Chethan Det pen api Lakhain Koi ST Vothat Langso LSC Mei Phu Bikrom Hanse pen Lamthi Chepak Langpon Tangte Alangli pen Kaning Jepon Alam Thele Arjuponik Sina Karbi Anglong Rat Lapendak Socheng constituency Arat Pantame Kardom Bajirlo Pininil Tumdak Socheng constituency APSLC party office long ke donang kok thebanga lahen lo lapu nili RA lake vice president Rajeson Hanse lape napu bangke assistant secretary vice song terang lapen punili RV lake clinician ronghang Amren Town Committee President lapen kadukwe APSLC PS Committee President Secretary Pinili tum la tabang so mai dak ke donang kok bangalahen lo nili tum votar lang so LEC pen homosti sirkep hantame isi review meeting lapen alang litum phan kedam tang 18 Lok Sabha parliamentary election hud kachepaduk ke claim kedam a PS10 alang tum kachapahai thek lapen vote kachapong thek labang so kachuru phan sin litum kewan asi labang so mai nil tum ingsamjin pen dengpon lo lapen ladak Socheng constituency long ke litum kaduk wera chini lo APSLC si nil tum chapahai pon si BJP phan parem lo dak polling station thongkep ra hini ang bongpen kresir kep a polling station bangke APSLC haipon pam melo lapen hala non kidolang ke kon lo ho kre ke thoma polling station long tameni litum second lason si hala son long si dolo ase hala dak tami non ke wang jilang bangke niltum kachapahai thaiji phan tame polling station PS leader tumpen pini chethan chimum pen asai niltum deng pon lo lalo BJP rachari tumpen kipaklang ponalam the kebangji jahong ciklo ni phai sipen ke social media chatai long ki post thap ki tok thap la poson ahok helam ki paklang do pulutang te hemkang samping ponjing kan thom pula bang soput hak nale tum yin kupi ponjing labang solam kaningje lage tuliram ronghang ke hai CM honorable CM Karbi Anglong Autonomous Council Foundation there ni si kaningje bon council there ni si kaningje bon aron kimi ke wan labang ke nilitum chekroidun athema aron lake komane kiduk de phandet kali ki plang o phandet kali sarru sareng ki bi ki thipanta aron ke phoman law is equal to all blumatidi ase aron yong si ke wan loblonte lake mesen kaduk wete tum deng dunangji sita aron kimi ke wan ajoy nei pen rada phan ke ther rong approval phan ke ther pu bangke nilitum la bangke nang kroidun de APSLC atumke bisaralam ili tum non Karbi Anglong rat tum bangke internet mate social media puhai ke odun long ke lake non ningkan hini ke thom verlang hala bangso ningkan hini ke thom aprang ke lake internet ave Jio atawar ili tum long avelang Airtel atawar avelang BSNL atawar avelang ningkan photro apike aprang ke sita non ningkan ke thom phisi li tum lahai ke long lo lapen lanang ke le jok itum tame internet bangke access dun lo internet like Facebook itum odun lo Twitter da itum da odun lo lapen YouTube kadu itum da odun lo lahai ke lage itum han ke akki milang non si sita bang kapre ka date a state Gujarat tong Andhra tong lahai long ke Delhi tong lahai long ke 4G 5G se hala sot ke bang ta frang man si long thai lu Gujarat long son ke lasi itum han bang ke akki milang bo si litum ke chenga ko ke tum misuse det ta hai use thego edet ta hai lasi aja ko hormu ilitum amunitum adak tok dun det ta hai hala pen bangke ilitum awareness pen si latum han pakeng ponang po kalimati sita aja ka tum do intentionally nilil jongnam thuing tung hala so Chauhan pi meyo Muna Chauhan son ke openly si tuliram rong ha ke hai phan threatening pilo lapen challenge lo alang li gente social media long le kaning je kalilang ma kumahan lo ka challenge ke CM Karbi Anglong ang hoi long kang tuinai long kang ibang phan pulo tangte Karbi atum phan anta lang ke lang rop si hala ki hoi phan ka challenge ai lo matidi ku pia polo hala so ron pen alang li phaning ji ai hedat ke ithete lamboy ai ke piniar ni di sida itum Karbi so mar tum chinio e thego e tum ku pine yong se lang phan criticize lo
Facebook long si emek bak tok doblo lo tangte Karbi atum han bonte hem kang sam beng cho jail beng dam cho asai selang like claim ati la son si ke therji bangke nil tum nang phere re la si aron lo tangte la ke equal to all kaduk we phan ki bi ke sar banta yong si ke chok si te nep nang po la ke tum accept lo sida aron amen pen la non BNS po amen pen kedi non ke CRPC avelu polam si wang kedi BNS aron men si claim po mate di non July pen sita BNS ta aron hala dak ben si aron ke san lo ke adak ben si kang sir lo ke hala dak jail ke do ning CRPC ai hui long jail ke do ning ningkan hinie thai la dak BNS long ciklon throk bak pabat po maden dia ciklon thong tai ciklon pho ciklon throk la son chot lo kamati la si aron ke la puthak thak lo sita aron men pe itu manang ke ther bang ke ni tum phere re lain lo Islam betulang tim Karbi Anglong pen mate BJP racaria tum da Karbi Anglong long a constituency tim tami arong sar tum long arong la pusang kacu bidam doji pu ala solong nale tum pen kopi doji Karbi Anglong Autonomous Council long ke BJP pen si council chapahai erlo rong le wangi sita BJP amen mele wango la pen rat phan ke rap ning da non BJP atumlu de kalima why tim Karbi Anglong people of tim Karbi Anglong punang cepar nang celar tulang ke non ke di election hot ke tum long ke wang ke BJP ban sige wang di tim Karbi Anglong mele nang campaign kali non bang ke BJP non ke Karbi Anglong arat tum ke karijek pamelo 9 homosti long bang ke MSC tuman ke arangwo si bikok chorlo arat tum ke adak ave pin lo la bang so ka chephere ajok BJP election ke hai ka party amen ben wang ai hesi non ke tim Karbi Anglong amen ada komane singar enut bakhan wan po komane ekemediction la son hai wan po lu ke than tum phan tame wan po than bang tum phan mate kupine resource person tame wan po lang litum la pen si itum rad long ke wang iji pu mate di la ke alang litum BJP election ke chap hai ve ka men ben ke totally failed lo la se alternative tim Karbi Anglong men ben sinon rad long nang parja lan cho lalo KEA asai hem kimrang ponsi thangnat asai sidami pedo dede ni jang Karbi Anglong hamren rong sopia long kedam tang 1979 aningkan KEA mate Karbi Employees Association amahang patheklu lapen bang so farman sai hem sitami kimrang si KEA asai hem pathirlu sitami bang so asai hem kimrang eten ajok thangnat asai pedo dedet asonsi thekpon long tangte bang so asai hem nonki maduta kilang ke hon abang abidet luma mate KEA song amahang pathek det aphit non surihinira incorruptly aningkan anki bang so song abidet luma puta penang anabang thwa tumpen chethan ponsai eltom Karbi employ chokamar tomar pachini walam tekela puhelo alang lintum presiden hangsa lapen non hamren jonela long an presiden lo KEA bani ligi secretary lo si ahok silama thadun training duk me lapen ning karong thaduk ning duk bang ke ahok lo non babi ke khai poromat kangram sa si theklong kita bon sita melil tum kedeng asai kabdin ben dujinon ke bangji ana bosike ciklo lo sudah me ingraji pen gonon Julai ciklo second week malam nil tum ke pangthai asai deng kon singpicing wai allo non isi ke sung bang ke ahok la department 30 department atum du ananta non bang ke bari matum abari ke claim chopa maratum retirement sigidam sige ong amani tum talak kecet tong cingki cethan cimugni pu bang sabdu re chello asnile tum presiden sarpen cingwai lo dan nur bahini korti employee temen cingwai lo kali la pugali aman tum la department anan ke cepat cini non ke tum abari mi tum an pen cingki cingwai policy non akini itu non sakuri ke claim department tin cukumar tu mana cepat sini lang lelang letum hitil tek lo tum sini ne kona department pelo ne lasi non lon Julai ciklonel tum prabjin pen da si get together polo da ketang thai asai claim ponju la pen eson soni da minus jujun tum kicing lai pon tensi ke non da theklong letum non kimi employee cepat sini soni bangke eltum nona kimi claim pon department pinu da eson soni ke sum theklo mane ke SIO putak ta ho mane ke emata ari dingkoi pen regularize dam data ho mane ke pen
wan jitu kelong emara non pen kelong ni tangka maha handa fulilong le tumado sinon hala kimi abandonment pangrong pet sinon tum lahai chathan timu men sinon rata phan pen tum ke kiyo he pen sinon tum kiyo chokomara tumen bagin pen mon julai chikolen tum chutong igi Ahok halapu ke ea saihem kapangram su along jongsi langdam pen matha damlo pulote song abe detlo mapu arjunang kok binong bonta halapu ke ea song klembang atum pen kacethan pon alam the jongsi arjunam lo pulote alang litum angbong tami kisung katora pen ajopsi lapuson nang manang kok lo putar matha dam mimi bonta song amaham pathe pen apit lapuson ame thanga saihem kacepangram long set abang ke isi mang hudam mimi alam binong tangte ke e hamren zone along mei phula pen kongchun bang atum pen kacepak lang pon alam thele arjuponik sina hamren pen birson ronghang Karbi Anglong news dutolang non Julai ciklu tema mande gadak thanbang doji thanbang pi doji mande bang ke doktor doji engineer doji mande ke chukidar doji hanga great pupelo karbi ende karbi employee to non Julai ciklu to mita get together mate dak si ke chitong doji department 30 department do an ala pen ke pangthaya sai deng ponji lasi department tin la 30 department mane designation chipu pepin pen Nasional tu media hoy tu mancoro lo sudah kepang tak begini lo Julai ciklonil tu beta tu WhatsApp bet kami pacini po cuma la department do ante itu kecitong tagi apaan anu pin ke Karbi employee akorti inggil tu mata pacini lo Pijar vijar along le alam ke kai ke amata tengni un epu alam arjana son se hamphang song atum pen pharang ka mai kang ni pon Pijar vijar along leke komatni jongjung aphan kali lasi chesong ra pet pen nangbar non pusi lipson rong phar pen pachini pon son se hamphang song atum pen wosek ni phain kora proxy arni pherang kya mai kangni pon mangso pherang kya mai kangni pon laki pijar vijar alam thea puthak se pherang kya mai ingni pon bangso hot lipson rong phar pen kaninje pon ki anutin abang phubang phiatum sitami chisong thep nangje lapen komatni asong atum ki bangso alam kachesong kapang tonji aphanta kaprek abidi awar sai enbon lasi bangso ame adi ki ington amatsi ington nang nipusi lipson rong phar pen pherang kya thengnu ningje pon tangte bangso aputha lipson rong phar pen kaninje pon alam thele angton pen arjuponik sena si pherangke don phansna me ke ropar pik lo ahok lo tema alang lita penanglam than lo lapenan parbang da labangso PGR kace song lapen labangso PGR kemang lapang karbia arata kemang labangso kemang kalage komane song akemang kali komane party kemang kali komane jungjung hamphang kemang ke labangso kemang labangke karbi tuma kar I lasi halabangso kar I joini pen labangso PGR kace song man atok anu amek akeng te koke rilok le karbi putuma an avi lisen karbi po avi ke do karbi potum an ke labangso kace song thurpak si tum che song lo hursi halabangso che song pen karbitum ka chingri pu mane tuma ningarong tum dolo mane karbitum ke ning sipet ke do halabangso ningarong tum halapenan par non apor bangke labangso PGR ka che song ke karbitum aman peng karbitum amahang karbitum isi ardi alam si nonang le rok te ke dam tang apor Karbi Anglong long Karbi arat ka che song lapuson Karbi ratum thurpak nangli parti song thorom chipu pe pin pen ka che song pu lapuson ka che song ave pin lang non det lang ka che song lasi non laso ka che song apor long ke penang Karbi along ke keche ke bia sotum ke non karbi tum non ke apranga karbi kalilo apranga karbi tum sok puname son alam so kar urur ma map chok khala so karbi non karbi tum chingri thek tang lo punanga pheri so penang ahut si labang so tolus tame non bangke ili tumbang non theklong lo labang so long penang tumon kapang kre dolo komane ke labang so kache song long komane kapa bobji phan kapor ye tumda dolo komane a song tum ke labang so kache song bang pavit dette pu tumda dolo laban komane tum ke labang so kache song long bangke council kachari tumta la so kache song bang pabob det ma che song se dette pu bang ki pu tum dolo asi nili ke pugang tum bang labang so pherang ke chatai ben pini Karbi Anglong long council kachari tum ben chenglok anutina bang puda karbi sai sel puda labang so kache song bang nang avoid ri lapen labang so kache song nang ka suppress di phan bor igri Nilitum labangso kache song bani council kachari tum ta claim mesen dame sentilang labangso kache song bani state government tum isi karbitum ning isi pep tu kap alang litum council kachari tum isi lam the bang lang tu pon melang ladak ke ther ke hap ladak kache ber je phan ladak kache song bang ber thip je phan pu bang ke anutina bang pu da mat hathe nei tan thu ong pulo dang te che song ra pedang nilitum ke claim no dang tum rat karbi ratum thur pak noi mas anutin ta labangso bang ke ningje nang gil ban pathe nang ji la son si
ili tum non lang nang ke dam tang ni lada ko pi long si phelang pi long sil bang so pholo la bang so phelang pi long PGR VGR la bang so lam ka che song cheng ke pocheng hala so bang ke komane jung komane song tum ke pholo ko joini bela rat ki thur pakali ili tum hala so por ka chini ke BJP noi Congress noi APHX noi ASD so song hampang do an tame Karbi Anglong long Karbi inut Karbi si areng ke so lapen Karbi tum ke pini kali ningkan pharo ningkan suri ke dam tang an tala person ke che ke bi so man ke pho ke jok long li nang ki thi sor lo alam ki pen cheng lok pen nang tum la person ke sung ke boys nang pho bom posi thur pak si tum che song lo same non hala so long bang ke non kopli rat ki kisung pamelo hala te nong dam sangrang cho sangrang claim sangrang business ke claim sangrang si hala dak bai unan ke prapen tharle le pude chok chi pusi nilitum ke nam tang portame atumi he jong tame CM ke hai tuleram long hangla pen Karbi Anglong Termas Council la principal secretary pan bang le tumi si memorandum ang tu hin ban pipa jirlo ilun ka chuning rie bang ke unan ke prapen bang eviction bang claim nang po lapenan par bang da alang litum han jong si government pen jong si labang so longli laso longli ke le ka ke inglong asu aphansi panong chot inglong asu pharman si Karbi Anglong Termas Council putang depot lasi hala solong bangke jasemet pet bangke inglong asu pharman long le pot si anut kapre ka phan bangke la solong le awar sai bang pipe der nang jilake ilitum aja kong hello ilitum aja kong boli long le aja kong hello itum Termas Council pulo de keching si aja kong pulo to long le aja kong hello ilitum aja kong lo lasi hala solong bangke non itum lang nang pulo tang de jong si alang litum jong si government scheme men jong kopini compensation pi pa pinang itum puduna thaibi state government में जो साले तुम्हारे resettlement पी बनी पी था बेस्ता में हालात आग बंके इंग्लोंग असो 6 area Karbi Anglong arlo along libang kali det nang po along kaprek alang tum konat ma papi papina papegi papegna Nogao long papina Hojai long papina Guwahati long papina Jorhat Tezpur konat na papina stami Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo bang kali det nang pola solong bang lasi laso bhanai tum isi pinpur lo memorandum isum tokjir ben litum labang so bang tapale lo lapenan par bang ta non la solong bangai Karbi tu me kaida isi cesong lo pene alam su sukar kar pola pen map chok khala so bang situm theklong penang song tum bang non ke song ja po ka chekrong tum do pik Karbi Anglong long same non hala bang so song ja po tum non ang bar bang be pen tum theklong li konat tong ne ke do koson ke claim ke dami tong ka chesi tum non claim lo pulotang de meong chotla pen ke bang tilang por to war si cholang po same nona bangke ilum penang song tumen chingki than ching wai pen chohang tamila ke bang tum ani tumi si chingki than ching wai pen labang so ka che song bang si ang kung pi ka che song bang padam thornang ji lapen council phan bang da constant public pen jong pressure away pulotang te ladak mai moke bang jilang por bang eviction bang chunche data hai lapen hala bang so eviction no chunche det tang lo pulotang de Karbi tum ke amek cara thai avelo laki Karbi Anglong atok ano ke do Karbi puka che krong tum Karbi karbak aso potum an ke labang so eviction chunche det pulotang de labang ke Karbi pukaci pura cetherak na anutin bang puta lasi labang so kace songlong ke anutin da arjap thi pen dona po lapen jongsi kalilang pulotang de ke bang jilang pore Karbi tum ke la PGR VGR ime thanglong council long labang so asu eviction ke claim ta aja kong do laso phitan de tum jong si labang so eviction ke claim ta jong se pachunun e pulote ke bang jilang por tum hemprek puke lake cethan ni dia thai ta avelo kemang dia thai ta avelo lapen kopine kapre lapen an par so se age thia kemang ga halai tum matha dam ti da tum ke thang bagbe e de che pahar jak chot lapen emang homan chot nasi hala solong mai tum nam lang lo polo tang te amota lang lita pulo ke claim ke dami tum konane tum ka pangkre son se theklong lo ke dam tang non PGR VGR long eviction claim an alu we punte hala sar the phang cholong le hala soban lo pak kon lo ke nang pokalang tum claim click hala bang tum ka pregalam lo PGR VGR polo Termas Council polo ke cheng si aja kong ke longli aja kong hello ilitum long aja kong ke cheng si ke tang te ilitum long 1946 aning kan first demarcation ke not notify cheng labang so PGR lapen VGR ke demarcation ke claim cheng ahut halabang so alo bang abi polang tim tami labang so phit aloan ke duet ke along tin long eviction ke claim ta alo rim chok lim pen la pu ke claim po halabang ta kalilo non tum lang nang pulotang te non penang tum arlo pen tum birta en lo birta long lo nil tum birta ke long teng pulotang de eviction ke claim ta ji phan ke alo pu mukha bang ke kabidet pukalilo las non ko anma kedo kiri dari bom lo sita me non kedo tangan alo penda eviction ke claim de jipan claim undo pulam ke penang tumta chingki je than lo penal so birtar bang ta nil ma hin ben long lo hala so bang ke 1946 aning kan first PGR VGR notify cheng hala so kan notify pensi amut pi bang ke iltum labang so PGR land bang ke tum jonglo hala so teng pensi 1954 aning kan bang ta grazing regulation bang ke Karbi Anglong Termas Council an piat lo hala so phiranda ilitum long council long oldest chita bohi long ta revenue circular long oldest aban nai hala so bohi long ta government land bu hadakta tok at lo kente government land tok at lo pada dak tharli ji dak kupia di maka selam ji hala bang ta Karbi Anglong Termas Council aja kong sudolo session arlo non che parai depen alu tum chingki che thamen non itum che pekmi hala bang ding isilo lapenan parta alang li amoda pulo 1975 aning kan Kheruni police station ka establish ching
hala suhut ka establish ahuta hala dak alulong dolo konanan along le koso area ma buka dake dikreng PGR heroni ghat PGR lapen apar bangta penang ladak la so phelang pi ladak la mangso phelang pi along la so PGR vijar amen ka dak hala solong alulong da jong dak tok dak koklo tangte itumlong hala hai tang ton official record sai silo hala hai a record pen itum claim bi pune claim on ajak mang itum council aja kong je pharang bi itum legislative itum methang long aja kong do executive itum aja kong do autonomous council puke methang cari calon aja kong do bukan autonomous council puki pulo kata tang de pini people lasi hala sobange pini atumi dik andai tum council tum alo we pulok sikaning jelang lasi tum theklong lo aniwang se alam kacelar non kedam tang por PGR vijar along le pot ajoine si hadak PGR vijar along le hemsa ki kim tang ton et holadak JJM ta hadak ki kim ton holadak PGR vijar along ri poposi a area poposi sorkari borgamora aur daran da cancel tang de pini nini thomben hadak hemso ki kim hadak checheng et holadak kaprek prek claim kinam hadak checheng et holadak lasi amut pi bangke hala solong bangke athak pen kona pen pressure ke donong chin del kan bangke alam ka chelar same ke claim kle deji phansi tumang theklong rong son theklong lo jongsi claim det pule de alang li tumhasi ar chopo jongsi claim kle pule de alang li tumhasi choropo si tame claim kle tiga bangke rat pen ke isia pressure rat pen ke isi ase yang tong rat pen la bangso ke mangke aprang akar bi kalilo non ke karbi karba ka sotan non ke ching thurlo hala so posi itum non bangke chingri pensinon ke chesong claim kle tik bang mang vet kor het la pen ot vet ajat pu bangke non mang cepak lang nang kogi pusi non ke bang jilang ani council atum phan lapen state government aphan isi armung pi ka cepak lang isi karbi tuma kemang non ta tinini lang hala bangso armung pi ka cepak lang phan non ke bang jilang ni phai kresiar ni hala dak tum karbi mai hok ponlo karbi mai hadak padoik po hala bangso karbi mai lage bang jok song ham phang pen leke kol kali ko mane thorom ko mane political party pen ke kang lak bang ke karbi porat pen hala bang solong karbi mai padu pon po lasi hala bang solong mangel tum karbi ni cho pen chenglok rong asar pen chenglok habe bin po chelo karbi arlong rong karbi long ki thirklong ilitom long atiri apuru tuman ke hala bang so pachatal long chetong etpo lapenan parta atok ano ke do pini nang li komane bang pujong karbi putang li jong se che hok tang lo pulatan nang li karbi pahai jima parem jima puke anutin abang pulong ta labang sor pudo etlo lasi karbi jong se pahai ji lapen PGR vijar kache song jong se pachunji lapen nan par bang na jong si nang li vi long jong se nang li bang long jong se karbi avi do pulatan labang so set prung set pen ing sam jin pen kache than kache mum kaching bai labang so PGR vijar kache song abang ke puthot ni phai kresiar ni sin idum phelang pi pathua klamong se tum hok kon iglu lasi hala bang solong karbi anglong atok eno kedo karbi tum do anta parti song thorom chingwe pin antin tame hala bang solong amai long jengtong jengni penang ke bar posi num ding che theklo lapen itum isia hongjai bang tum sik dang konikpo lapen hala bang so kache song hala bang so amai long batu abang puta labang ke tum komane jungjung komane bihari community man kelang selet komane akhei jungjung man kelang selet hala kali ili tum labang ke PGR vijar long ke prek jama song do ili tum ke mang ke PGR vijar long ke don man tharle nang jibu hala na ili tum ka hala na ili tum ke mang ke lasi labang solong bang ke kopine khei hijana bong kacar bo bang tum kache theng kache chok bang tum claim nang ne komane pen kachi putot kalang claim nang ne ili tum ke mang ke PGR vijar long khei so khei pi ke don ta tharle nang po hala bang si tum ke mang chot pasi Karbi Anglong tok ano ke do owe kimi pen chenglok saru do an phans tame hala bang so kachuning ri bang sin nitum la bang so chatai pen si chuning ri poniklo lasi amut pi bang ke nilitum la bang so mai ke doi ke nali komane Tata Mobile Association tumoi auto association tumoi nali truck association na bus association tumoi nali do an tum same song ham phang ke claim kachera patum do an tame nali jong si karbi pulotang de la bang so mai long an so se karbi kaching ri aprang karbi ke li non bang ke kaching ri tang de chunche tik lapanan par da karbi tang de karbi non karbi pusi chichini chot pen non karbi ke manga long wang se arjap thiblo ku pathesi labang so amai long bang pusi ning theglo labang so long penang non tum song do tame la dak tum song men ene da KSE ro ko ani la dak do dak pine KFE la dak do pine la dak KNCA la dak do pine la dak Karbi Anglong Women Justice Forum la dak do selme itum bang joko song men ta itum NA la so bang ke la ke dak prek jam anu tin bang puta inut karbi ku ben si pine labang so chatai long kami ingni lo tapen ke bang jilang porta PGR bijar jasse met pet kache song long bang ke karbi ku ben si ar japo lapen junche tik bang tame karbi bu pathe athe PN ben si chesong da chesong konpo KSA ro phoke do kokpen ajok bukajan ele longri amaya tumpen pherang ke amai kangnipon Bosigni phengkora troxy arni arnam langpi jutang aklam along bukajan ele longri amaya tumpen KSA ro phoatum erovet ke donangji pura sodak pen pherang ke amai along kachoning rimati pachinipon tangte pherang ke thengno kaningjepon alam thele angton pen arjuponik sine
ahok lo nang litum han pini kachopa lam the puthak nang litum ke wang apot choro par lo lapet kadom pijerik lo kadom kenang sot nang litum han ke pha lam the tu nang ko kadim nang alasan lo litum ke karbia khai along la sam se ke se puha cheng mana nang lo seta rorim yong ajok ni litum rong asar atum pen sap sup ka chedon nun de mate ining ke phodun de lason to kok ajoine ni litum non kapang rum pon ji phan sin litum bor ipon lo sona thakse ni litum ining ke thedo yes e tum do am chetame karbi lo chari asong tum do am chetame eklai vet do pu po ni litum ning ki thedam do ape ning the pik athe pi pot ma ni litum rong asara tum dat le ning the gali pi pot ma pote kadok kawe karbi pu atum do an thik ki bi saru sarheng atum am chetame isi aning ke thedam do latum si isi khai amoy arbung pusi kachi pudam do lasi alang ni tum yong si eklai vet do thek pote ni pigzi lapen ni ozi se nili indopet kamatha dam ateng pulo budi pote non kecari bom kiase mate karbi lo chari asong ke japon atum thek kere atum saide lo ili nilitum rong asar atum an pantalang tum sinang thek nang re mulo nili kipudam ji bangke isi sarsara tum kanang je lam sona thaksi trise ka suke pangchim chi usi kipudam asong thaksi jongsi KSA tum phan jongsi kapangchim nang lang pote lam pen ke pudam che thanda na thaya vedat po ase pangchim yok lot tang po ke pangchim ma thaida velo aposi e klaivet ko son se wang jima lapen ko song se du thek jima alang ni tum si ma thapon thek nang po si nini tum rong asara tum pen bangke kachuning ri penan vadlo pen sarda sar tanglo nini tum rong asara tum ke alang ni tum si khai ke cari po nang ziet tum lo alang tum si ke japo nang ziet tum lo aposi alang tum e klaivet do nang po nini tum pen bangke jongsi alang ni tum se do thek he pulo budi pute nile tum rong asara tum sodak pen chisong pon nang kok tak thek apen a step en pon nang kok po non ke bang jelang pen bangke pasti nile tum isi ke kachuning ri talo apen isi ke ada bidun ta do kok lo athe nile tum se dabi de pote dabi bangke awedo kedam tang anta ongdung organization atum dame KSA tuman eklaivet bang nang pu pu si pulo setame non pu setame lason si bang thek khadet pasti thek long asi non ke bang jelang pen ke eklaivet do nang pu pu si nile tum sodak pen chuning ri lo lapen dabi dun lo lan lo la so hi nili tum center committee pen nili tum ching wai bom lo dak long ri along ri tin setame nili tum la kese rokan ma do non dak bokazan nele long along ri long setame dak long rupline ne rothom ne doji dak setame la si alang li tum ta nili tum arni si ke phaji phan sin nili tum chisik pon lo la update arni nili tum non chisik gela la si lat alang tum thapo dak si hala sorni si nili tum alang tum han president secretary la alang tum han tum phapan si